Pithai Ni, January 27. Tuni a ding Late nambat 31, tang 13 pan 18. Topa a ngak mi khempeuh aw, na tha uh khauhsak unla, na lungsim uh hangsak ta un. Late nambat 31, tang 24. Upna sungah lametna. Christine i tapa kum 7 gual pen cancer tawh si hi. Tua zawh kum 3 khitteh a tapa upa pen sih theih nading natna lian khat ngah leuleu ahih manin thu um nai lo a lawmte in a dahpih mahmah sam hangun, bang hang aman Khrist Jesu um teitei cih pen tel zo lo uh hi. Bang ciang a Pasian in hih bangin phal mawk hiam? Bang hang amah um lailai ding na hiam ci uh hi. Ahi zongin Christine adingin hih pen up paisuak zawh nadingin a thu a hang kician khat suak zaw lai hi. Aman bang hang hih bang piang cih ka tel zawh loh hangin hih haksatna sung pan Pasian in hong huh ding cih bel thei ing. Pasian bek mah in nawksuak zawh nading lametna hong pia thei ci hi. Thu haksa mahmahte David in a nawksuak zawhna zong hih bang lametna hang ahi hi. A galte in a um cih laitak bang hang hih bang piang ci-in aman zong tel thei lo kha ding hi. Himah leh a up a muan Pasian in a hun a tun ciangin amah honkhia in thupha pia ding cih thei hi. Hih lametna in Pasian sungah lungsim kingasak thei-in keima nuntakna nangma sungah om cisak zo hi. Tua in amah phongto ahih manin Topa a ngak mi khempeuhte aw, na tha uh khauhsak unla, na lungsim uh hangsak ta un ci-in pulaksak zo hi. Haksa i sak hun, lamet ding om lo tawh kibang i sak hunah Pasian tung hitaleh amah bek i hong piak theih, hong nungtasak lametna tungah hitaleh ngattakin kinga thei semsem ding cih i thei hi. Nuntak haksatna nawkzawh nading bang kisam na hi hiam? Pasian hong kamciam lametna in haksatna pen hun nangawnah lungdamna le thahatna hong bangci guat hiam? Itna Pasian, ka buainate le ka muanlahnate nong thei hi. Nangmah kong muan tinten zawh nading, upna le nawksuak zawh nading tha hong guan in. Amen.